Aruba a haña su status aparte dia promé di yanüari 1986 i asina a bira un teritorio outónomo den Reino. A haña propio gobernadó, gobièrnu i un parlamento ku 21 miembro. Teritorio insular di Aruba a transformá den Pais Aruba. E promé promé minister a bira lider di avp e tempu ei, Henny Eman. Partido mep di Betico Croes berdaderamente tabata e partido di mas grandi, pero Eman a logra pone mep riba e stulnan di oposishon dor di forma koalishon nobo ku organisashonnan polítiko mas chikitu den Staten. Un gran desepshon obviamente pa lider di mep Betico Croes ku na momentu di e realisashon di su gran ideal di mira e status aparte di Aruba, e mes no por tabata prome minister. Ta goberná Aruba por medio di un demokrasia representativo i e prinsipio básiko di e sistema elektoral ta ankrá den nos konstitushon i e konosé un sistema parlamentario. Den un demokrasia basá riba representashon di pueblo, elekshon ta tuma lugá regularmente, den e kaso akí en prinsipio kada kuater aña. Básikamente elekshon ta tuma lugá segun e sistema di representashon proporshonal, kaminda ta konta e kantidat total di voto emití i ta dividí esaki dor di e kantidat di 21 asiento. Esaki ta representá e kiesdeler. Fórmula pa repartí e asientonan den forma proporshonal entre e listanan di partido. Awor, nos ta pará dilanti otro elekshon parlamentario. Nos historia elektoral a haña forma mas konkreto dia 22 di novèmber 1985, ora na Aruba a tuma lugá e promé elekshon pa parlamento. Elekshon nesesario, konsiderando ku dia promé di yanüari 1986 Aruba a haña un status aparte den Reino. Despues di status aparte tabatin 11 elekshon pa parlamento, inkluyendo esun di 2024. Den mayoria situashon e gobièrnunan a sinta e periodo kompleto, manera ta 1985, 89, 2001, 2005, 2009, 2013 i 2017. No a pasa asina despues di e elekshon na 1993, ya ku na 1994 a disolvé Staten debí na retiro di gabinete Oduber dos. Algo similar ta pasa pa e elekshon na 1997 ora a disolvé parlamento i a pidi retiro di gabinete Henny Eman dos. Na 2021 gabinete Wever-Croes a pidi retiro di gobièrnu na gobernadó debí na falta di konfiansa den e sosio di koalishon partido por i na 2024 e di dos gabinete Wever-Croes ta kai debí na falta di konfiansa den e partner di koalishon Raiz. Awe, mas ku 69.800 hende por vota na 2024 i por hasi esaki na mas ku 70 urna elektoral. E distritonan ku mas votadó ta Nort, ku mas ku 23% di e total di votadó potensial, Oranjestad, ku mas ku 21% di e votadónan i Santa Cruz ku mas ku 18.5% di e votadónan. E otro distritonan ta representá ménos ku 15% di e total di votadó, San Nicolas ku kasi 15%, Paradera ku algu mas ku 13% i Savaneta ku kasi 9%.